Khelhára no saibó, Bangaliya no saibó, Ruáingga no saibó, ekkuttí tará bóle dhali háibo, 400 bóle manúic háibo híbat, kiyólla fatiya no goré de híyanolla. Toi endilla sorkare elain gorí diyé de hondilla, mani tará 10 zon no 10 zon hoi magliyaré elain gorí diyé agagura. Toó maincé feçer zara ehón ki gorér, toó zargói. Zargói de héçe ódinne uggúa dhali loi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar dhoóñr salam, cúndor dua. Toi bái, einaré gurufot honódin no mati. Toi ehón ekkán hóbor hoó zadde. Báiyain asór mazé ehón maincóre bicí nizzaton gorér, fulice failiyo gorér, CIC gorér, NSA gorér nizzaton. Tarfore ehón maincóre soil no der. Kessúttu 2 mac dargói, kessúttu 1.5 mac dargói, ehón eçé hóbor tiri tuilto no de, mazi ókkol bekkún hítara dalal sorkaror. Ei tarfore de asé, ehón maincé bicí duk far, sabun faito no der, NGO re sabun no fata óile añára sabun ainní, hókumote sáin no der, nebile CIC le sáin no der, añára di no farir tarár ordar sára. Te gaa dúwale duk far híya ekkán. Tarfore kemmottú bóle aró 8,5 házar manúic abar naloiye. Ó báiyain, tuáñra akol táti, demak táti, báiyain asór bóli hé nam no dóijjo. Te ei zagar mazé añára aiccí de. Onna fáiyar aigiyé, ehón bicí tobolik fair, tuáñra asar hín háibolla eçé no aiccó. Toi eçé 30 házar manúic óil, 30 házar mazé ehón 15 házar uddá nái, 14 házar uddá nái, sáf gorí giyói, sur gorí gorí. Toi tarfore eçé bicí duk far eçé, hamó nái, horosó nái, manúic bicí duk far eçé. Toi báiyain, tuáñra cúndor demak goráiyo. Báiyain asór aiyór de manúic luuma no aibá. Kempot táki no faille tuáñra bekkún geram gorí aró táki zaiyógoi, toó eçé no aiccó. Eçé bicí ehón nizzaton gorér, racón no der, macón no der, bicí duk der hín. Toi tarfore eçé ehá zibá biriban bainde, biriban íbar fatiya no gorá. Toi híballa ehón sópponor de hádde ki hondilla hoilé CIC re, nebire hín ekka gorí eçé maincóre fúnaiye, 400 bóle manúic ki gorí félaibo, dhali háibo híbat. Dhali háibo de hondilla. Ki hondilla hoilé, sorkare no saibó, Bangaliya no saibó, Ruáingga no saibó, ekkuttí tará bóle dhali háibo, 400 bóle manúic háibo híbat, kiyólla fatiya no goré de híyanolla. Toi endilla sorkare elain gorí diyé de hondilla, mani tará 10 zon no 10 zon hoi magliyaré elain gorí diyé agagura. Toó maincé feçer zara ehón ki gorér, toó zargói. Zargói de héçe ódinne uggúa dhali loi. Kiyólla massatú hámaha zargói, ke fetto fala forer. Toi híyanolla hoóidde báiyain, onará zodi biyadobi óo maf gorí diyó. Toi añí bekkúnottú maf sai híyan. Eçé aibólla tuáñra yián no bái, ze báiyain de fúne, e báiyain de share gorí yó diba agagura. Ki no goríba, uán no goríba honódin. Ekana guccí yó aitó no hoibá. Eçé ar oinno maincóre yó mana gorí diba. Eçé no aibálla. Te onará buzí faijjó bóli acá gorí, sóddur óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.